Tihduhdahna in zavayin gandal pai swa Krista mingin sibai kabu katseu Thinlung Meialhte di video masa khan adali zanjin kanon chiar to a tun chuma hiam Purnima-Kum zanjin kanon chiar ve thung do nani Bhutan March ni khat kum sang khazakwa somkwa pathum ania khwa votle a tlai to taka chuan police te chuan ring tu te chu an vai khom le ta a district rural na pisa an khal khom ta a kum som pathuma upa mei chenau pang Purnima-Kum chu a chian te nen midang thu an zo hlan chuan pon khovota an lo din tira an khur maya officer ho chuan zo na pa ngai an zo chin chu an zo nun chena wangin nge Christian ni indu khoya chingin nge chom na sum hi local hi Buddhist ramania ramdang sa khwa inzui hian min ti ming chena sa a wangin nge in mi te huata omindu ti te chu an zo ber ani zangkhovot noya amal malin ringtu somthum panga te chu zo na an zot veka officer som ni panga lai pashol pui panelom lo tak hlir mai an ni a anzinga pakhat chuan Purnima kyanga an chiam pakhat chu han beng chhuai maya Purnima-Kum chu alo kim ki choya anzinga chen khat chu an chapa chen khatin thu soi an lo tum boka Purnima-Kum chu amma hlia khupading officer ho ma chuan dinga zo na an zo tur chang thei tura hwai sen na nei turin a chong chaya tunge purta khwa a Christmas mang tura phalna pe cheu hei Bhutan ramania Bhutan rama chuan Christmas man palani leinem tun hi du than theina hunin nei hnung ber tur ani a buda sa khwa in kirli ani lo chuan Bhutan rami chwa san achul ti na ani ti in officer chuan Purnima-Kum nge chu a han bia du than tur a han soi chu Purnima-Kum chuan atwar na hle a ishe chiangem heta om hi phal ani lova ramdang sa khwa ibyak po phal ani heklau engtin nge om don ati a Purnima chuan chu officer chu ati mai lo ti a shemaya Christian te chu anin lamlet emo wantlang ma phatsan tu anni puantir emo ramata no chwa anni emo chuan a ming thatna tur ani don ani ama in le an khwa chang chuan no chwa ani dei to a khoya nge akalang ti ro chu a shelova mase nge ati tur zong a shekhop mai Purnima chuan Krista chu ka phat don lo karam po chwa san ka du heklo Krista po ka phat san don lo ama chau chumin chandam theitu ani si a nangpo a hanti a chu officer mai sen chun mai ma a law hleklova thu a han soi chuan ataksa chu a khur hlok ti ero chu a in shia a ma se a thinlung chu a khau tlata a chan tur po a sheta ngal bokani ama le midang te chu ninga chungin Bhutan ram chwasan turin hunpek anita ani ninga chung Purnima-Kum chuan alo khosak dan chin pa ngai chu kalsan turin chol kartling la hun anei ta chu ani a officer ho vauna tho chu lai vela chuan adar chuak thuaya alai zon le apasal chuan an chwa san to a an nun na tan thlau oma an shiat awang ani tuna chuan sarkar chuan Christian te churam phatsan tuwa apuang ta a khwa a apor zwal deuh chen khat phei chuan soi sak phalna ang hialin an ngai ta ani Purnima-Kum chuan khwa a chwa san hmain thil pakhat ti du ania anu huwa cholin a shia a anu le pain anin chwa san tura an no chwana kha kum khat aya reima anita a tuna hian aron pan le meka a chwa san le nai thu chu an lo shadai to in ringa an fanute takte chu anu le pa chuan voi khatal an lo mule du ringin a chong chaya khothim hnuwa Purnima-Kum chuan a seilen na in chu apan le ta a kumsom pahni mi lek ani laya chwa san tura an lo ti to kha ani a damna maktak chu Purnima-Kum chu Bhutan ram chaklam tlang shingdup mai Buddhist khote takte a seilia ani a apa chuan khodoi thiam doctor ani a an committed tin a chindu tharau swalte no chuak turin rana in thoina te a hlana a champwal chin sadot ani mi pariat chungkwa ani an hausalem lova an re theilem bok lova chulai velami te na chang chuan ma se in lian pui an neya an chungkwa chu anin ngai ne em ani Purnima-Kum alai zon maya anti chuan pasal sivala aneya ani po hi an chung ko zinga chuan om ve ngal maya chu anat na ata maktaka damle chu nilau se Purnima po in anin chwa san lovin khwa no pangdang te ang bok chuan anina selian ve ngei tur hi ani a
kum thum chung lai chu Purnimai chuan apa in mai cham asiama chuan arte alana kwang siam chop chu afua afanu tidam tur chuan tharaute asom chin chu amu fawa naki na chuan Purnimai chu maya khumbula chuan a chua maya chu dam mai turin abai seya ma se adam thei chuang si lo achangin han nuam dewa achangin anuam lo le a pum na reng mai chin le aluna em mai chin chuan rei tak tak thokang theilovin asiam china chutia una tuar a thler lai te chuan anu chu azo china engwangin nge tharau te chu an at viau le enga tinge in thoina te chu asot pui lo ati chin ma se anu chuan engmai in achangai si lo tuna hian hetia akumakum na tuara a omnuwa maya chu thokangin awak vel theita a na po anei talova alu po na to heklo Purnima nu le pa chu chutia an fanu a thatak viau wang chuan an lom khop mai ma se maya chuan iswan atidamani ti han soita ga chuan an lom talova engtin nge chu tiang te isoingam le kan chung kwa le kan khotang tan engtin nge mingchat na ithen ngam ti in an hauta a Buddhismi kan ni a ramdang pathian chanchin hi chu chongkam khat po in soiri to su isha chongpo chong to su atita a athin ur khop maya chu ai ma chuan an khwa mi ten an sha chwa hlau leibok nem ama nun na tan ngei po a hlau thong ani ma se maya le silva chuan an sa kho mu thar chu am phat thei si lova si velchiam pakhat chuan maya na tho chu alo shia aruka Christian ani ve thu po ashila civil chu Bible alo pe boka civil ne na chuan maya chu iswan atidam theyang ti ashila atidam tange reng boka chumi nuwa chuan Bible te chhiar hovin anrin na po ati changlian thwai ta bok ani hemitlai la hian Purnima pa chuan Christian ni indu tlat si chuan heta inom thei to lawang ti in maya le silva chu ashila khwami te point an rem ti lawanga keini po min no chhuak veanga in sa kho thar chu kan chung ko pum tan ming chat na le poiron khoi tu ani don ani ati a chutia uten upa an chung ko achanga chwa an han ni ta chu Purnima ril ru a em maya kumso mi lek ni ma se apa soi chu adigani ti ashe thiam ve vek mai an khwa te chuan he sa khothar hi ampom ngai don lo ti po ashe a ma se maya a handam le ta le a mel po apumin a en chwa pha ta chu aruk te chuan mak atilu tuk si a maya chuan kumkhwa a in nei chun chwa san tura bungrotlem anei ve chun a hantel khom lai te chu alo thlir renga aril ru ti ha bel cha tu atan maya chuan anaw tharuk mi lai apai cheu to boka in an han chwa san hu chuan anin chu mithi omna angmai anita angui roi maya Purnima nu po in she om mative a apa le an chung ko a thil thleng te chu ngai to in makti in akhat ti ashiat boka Purnima chuan maya chungchang chu anu hne na soi atu a ma se aming soi po phal ani silo chu baka an va vaina mun vatlo po tu ma am phal sak box si lova an chenom khwa a rapin te takte ya an khosata ani ma se maya chuan fa mi pa shing ti Purnima in han sha chuan mulavin re ya thei te lova alai zonin fa shi sel tak mai a shing ta chu mak ati a dam na mak tak achang te kha englai po in angai to reng mai boka zona makpui chuan aril ruati boina samai boka engma peklet ve turpo phut lawati dam tu chu eng pathian nge ni angle anma ni chung kwa le chenle rwalte daudal na po hwaisen taka tuar tlat ngama siam tu sa khwa chu maya le civil hian engtia mu chuak tamai nge anni ma ni ina changa no chwa po hwam ngam ta hial chu ni ang Purnima chuan hengwang hian alai zon te in chu hlau thong tak le hwaisen tak sia vatlo chu achak ta tlata bu mun kaltlangin le ngokara te kalin chol kar engi mozat alo mu to lo kar hla tak mai chu kar lawa watheng tamaya maya chuanin chete kongka chu awahon chuan kongka bula Purnima lo khor leu chu awa muwa ameng phok na samaya amit tui atlazung zung poka anin poma anaw no pangte chu alo pom chu maya Purnima chu maya to chuan arukin akal fowa rei tak phei chu om man lova achang phei chu minute som panga lekte a om man chau chen
ma se lo kalapian chuan maya chuan bible thon thu te lo chiar sak china ngun takin angai tha a engkim chu avong tlat chela mosia thon thu te chu mak atizwal bika ama manga pathian thil ti mak tak tak ai te po chuan ama in le lo kalsan tura ti ania atopa pathian thu soi chhong tua achang ta te chu padang ok tak ani sia magati em mai ani Christian ni chuan mose ang ni ve adu ang ti te chu angai to a akum lia chuan maya chuan fa anei le a aminga esteris sakania Purnima po chuan atlo jing tiala naupang Purnima tan chuan aruka kal choa alai zon le afa mi pale meichia te takte te han tlo chu ram daidar tavia wa te ngai hial ani man po tok se boina to fak chu in ring lem lova naupang chhia mai alani boxi a ma se Purnima nu chuan chu ti zong chuan angai haulo Purnima ithil ti hi kan pahni chawin kan shia fanu pakhat ka hlo to a adang hlo le ka du lawasin chu chu i shethiamem atia Purnima chuan shethiame ti in apu ngawa anu chuan asoi zom zela Christian churam danga mi ania mi hnuai hnungzok te ta turlek ani bok kan khwale kan ramtana ti po anilo maya po silval le a champa in andoya mai ani anu chuan ati zui boka shat thiam phak lova pathian lama hipna ma se Purnima chuan alai zon nu bula omchu nuam atitlata arukte in atlo chunzom zela Christmas ni chuan maya le civil chuan kumkhat le achan ve chunga chian impol khom ho tlem te anlo nei te ne na in mu khom na lo tel ve turin Purnima chu phal saka alai zon nu atlo chin chung khan Purnima thinlunga chuan rin na chi chu tu nge alo ni man hle to a ti chuan I swa pian dan thu soi chu angai tha a nula thiang hlim laka alo pian dan le chandam na aron thlen dan te han sia chuan a thinlung takin pathian ko chhuana chu hnial rual lovin adong ta ani Maya hena chuan arukin avakal le a baptisma chana du thu ashil ma chuan Krista pom tora thu ati thluk thu chu tu ma ashil lova Maya chuan na win chu tianga thu ati tlu ti asha chuan alom na sakhop maya ma se engdin nge anu le pa te chu a han shila an tuar dan tor angai to chuan aril ru amang ang hle thunga chol kar thumlai nuwa chuan pathian ni jing eng nuam taka Purnima chuan baptisma changta a tuya changa a chhuwa chuan rin na het tak chuan alwa ta a maya tuna chuan enge ka ti tur chu ka shita e kanu le ka pa chu he thu hi ka shil achula ka zep thei to lo mitin hiang Krista tan kanung ta ni ti sia se ka du ani enge an ngai dan nia engtia ti nge an tumpo poiti na ka nei to lo atita a maya chuan ma se Purnima ilano pangsia kumsom pani mi chau ilania engtin nge an ti don che po isia a chu I huam tak se temni ke chuan sivala kaneya ma ni in le lo hangkal sampo a ol sam dewa shil ri lo maila chong trai reng ri phot mai ro atia Purnima ro chuan angai dan so son atum chuang lawa Maya chu tiang zong chuang ka ti theilo tuna chuan ka thungai thak zong zong kha ka shethiam veka Bible thomin shil zong po tun main he tiang ril ru hi ka pungai lewa isoyang khan atak vekani ti ka sia ani engdin nge ka chung rila ka pai nguta kanu le pa shil lewa ka om theyang chu ba ka nang ka nei bok chi a atita a Maya chuan chu thu han sia chuan a min khop maya anaw chu apom ngoya ni e ke chu min nei sa renga irwala ron kal ve turin min du emni atita Purnima chuan tu lave itang khubla lo kal ngot po ahlau om lutuk min ngai to so eng ma ka tilawang atia Maya chuan rilru mangang tak chung chuan anaw in lampana atlan holai chu athli renga no pangte in sutia hwaisen taka thu a han ti lu thei mai chu aring phak lo hiala anu le pa lo chan le dan tur po hlau thong hle a ma se a hwai sen na chuan Purnima chu a chuang hle boxi a lalpa chuan atan thilra mansak ane yani ma na ti in angai to wanga kumsom pahni mi le rilru le thiang hlim tak Purnima chuan anin sowa thlengta a chu athu thar chu a han phu chuak ta phong meya kanu Christian kani veta sin a han dia anu chu angoi maya ngai thamya lawang hian iti fiamaniang Christian tan soin leno panglutuk chu lo renga fanudang lo le ka du lo ti ka shil to che kha a han ti a
ma se Purnima chuan a thu ti thluk chu a han tui nia kanu maya nga omve ka du hleinem heta omreng hi ka du alom ma se Christian ni turin thu ka ti tlu to a engma in karil ruwa ti danglam thei to lo atita a chumitlai la chuan in chu chwa san turati ani ve ta a athil nei tlem te nen chuan maya in pan na kong alo sha bel em to chu join akal ta a anu akal san tak chap ngoi pho asia a ma se apa nen chuan mi ten an chunga an ti dan tur an ngai to in an hlau box si a ma zong kha chuan Purnima point a hlau thong ve china ma se tuna zong thimjing akal lai point engma ka hlau don to lo ti in a intiam ta ani hemi huna chang hian chuan maya le sivala hna cheng ve ta a u nau nu chung ko khasak zinga chen chu nuam ati hle a an buayang rengin ang khosak a harsa anung sham chau zong ani a chuta kumsang ka zakwa chomkwa pahni Christmas ni chuan Purnima in Christian sa khwa apom ni achanga akum khat tlin ni chia chuan Christian ho chu an man jan ta a heng lai vela Christian punsa ke mawang chuan khwa police te chuan an hlau thonga ring tu te nek chep ko nga be puyan thak ta ani Christian de chu chol kar tam tak chung zo na som chu an zo cham chia an nin chan reng a chulta a an zo apiangin thu nei tu te chuan Krista chu phatsan turin an nor renga bente vuakte an twara chen khat rei tak mun shana da khom na huna chol kar khat le ai reite an tan tira chumin hnuah na sa zo ka shem an ni boka meichia chu ta omte chu ti mual phau an ni in no chi zuara pu an ni boka chu wang chuan Purnima chan ho zinga chen khat chuan Krista an phatsan hloma ma se ani ero chu apau khau tul thunga ti chuan Purnima le a u maya te nu pa le an chiam pol khom ho de tan thu nei tu te chuan a top nan buthan chwa san ro ti thurum tak mai chu an mang te hial mai ani engtin nge I hwai sen viau thei mai chu le bu muna akal tlang lai chuan anu le pa in tukver achanga eng lo chuak chu a mu theya chu mun chu ama in po ani ve chin kha ani a anu hne na chuan eng nge ka soyang ti angai to na sakhop maya anu chuan in chunga lu po alo phalngu donem ni le Purnima an ho chwa zana chang khan mo po an lein hule lova biak po an lein bele box si lo tuna he butan chwa san torati lui anita a anu chu dam chungin hule po in ringam to lo hial ani pon kong ka chungoi rengin awatheng ta a ngoi renga lu tlang top mai tur ni in asia a kanu keima kania a han ti roi maya anu chuan Purnima tin a lo pom chot maya khongai takin ina hiani om hlen ve thei to ang chu ti ro Christiana chengin ibang to ti min shil te o ati a Purnima chu rei lo de chung a han ngoi dewa anu in sheoma ti zia chu a hmuwa amit tui atla reng boka anu han ti lungai bel cha chu a she khop mai ma se heti hian shil a tul ta si kanu butan ram hi ka chwa san na chulta police ten heta om amphal ta si lova poi ka ti khop mai atita a anu chuan a fanun no pangte mai chu a han en a hwai sen zia mu chuan a thik deuh hial zoka ma se ala no pangin ala thiang hlima Purnima-Kum som pali po ilani lova engti zia hwai sen viang nge mo ini le nang maram nge chu engtin nge inu chon theyang le ati a Purnima le anu chu an chap dun ta a kanu kanrami ka phatsan hleinem kanramin min du to lawalom ati a anu in angai na zia chu a shefeka ina changa no chwa po adu ngai lo ti po asia a ma se ni tin mai chuan hlau rengin an oma Christian te an hlawa Christmas le Krista po an hlau boka Purnima chuan engthilin nge chu ti taka ti hlau tu chu mak ati top theilo ani Purnima chu apain poisa tlem fun hi apea ente he kol thala film kur hle angche ati a afanu mit tui parol che utsu a ena a han pom thuaka pindan chu a chwa santa a Purnima chuan nu bula chuan rei lo te han omri a anu kimtlang moye ti em chungun takin theng hil lo tumina en ngoya a orik dante anui zonga amit eng te ser te chu a han hmu a anu hi a mel a tha ema eng tikangi a hmu le anga a hmu le to hau don lo zo gem ni ti te chu angai to a dam takin ti in a han pom le a bu hmun lama chuan a pilbo le tawang mai ani atuk zinga chuan an chiam pol ho chu azui ve ta a ama nen chuan mi pakwa an ni a adni poi butana changa chwa an ni ve a
an khwa purta achang chuan sarkarin India ram ri thlengin bus a shoi tira chuta chang chuan an mani wa fa a wak vai mai tur an nita ani tu hinge kan shoi tu niang ti in an han in fiam vela an ril ru in ti hadam nan an han in ti hlim vela atu ma hi an kho chen om vel bak chu an lawak chuak ngai lawa an kalna lam tur ram po tu mai nami kamak an la shengai heklau ram ri pia nai te a chuan bus chu ading ta a no chwa ho mi pakwa te chu an chuk ta a bus in hera kirle me king ges khu ati chwa vut vut kara chuan an ni chuan an ram bus chu an thlir liam ta a he bus se butam ram ne na anin kung kai na hnung ber chu ani ta a chu po chuan aliam bo san le ta ni so lama son kala India tlang ram kal tlangin Nepal rama lu tu Russia tir an ni mol top ringot mai ani ngai chat lo na hwal velin Christian ho chuni thum chung lai chu ke in an kalta a engma har satna han to grem lo ma se tlang sang king pui pui an kal tlang hu chuan an chaw hle a kong sira thinglian el tiang bula chuan ho tu an ruat chop join a chuan chol hadam nan he thing bula hian ni ni khat chol arot ta a man ho tur phei zong a omlem lo na in an ri rumang an na chu ataka achang don ta Purnima chuan lau thon lian tak ane chan ta me ka achian te shat ve phei chu adu lem lova ma se chapreng chungin amu hila an khwa a chwa san hnu chang khan anu angai to na chu amang phan zela zanin po hi chu tibok chu ani do nani March ni riat Purnima pian champha amumanga Purnima chu anu om hengin zan thiang taka chuan van lam an thira RC han thlir dun an ching hle a RC in borkhom dan te chu an koka fanuno pangzo kania Purnima chuan anua bel rei thei zoka an pahni chowa anom dun hian him hlia hian in chhinani ti chuan anu chuan fiam thuin heile ipian champha ania hilo puitling ta khop maya engnange I thota kangle a hanti a Purnima chuan puitling ani puitling chu engi ti na nge a hanti ve a nui chung de hian tlei rol ri ru le puitling handia mo phurna hanla khun tur te chu aril ru in swal tir fo chen ma se zanin hian chuan anu fanau pangte ang leka ala in ngai ani Purnima hlimna chuan rei adai haulo bu mun lam achang chuan officer pali hi an in lam ron pan chu a hmuta thut maya amang ang chanta chung ho chu ama ron pan ni nge hin a hria a mak tak main anu chuan alo hmu ve po in alang lau Purnima chu atlan chat main chung officer pali te chuan an ron hwala pakhat chuan het takin a chama athisen kal ati top hiala chu wang chuan aban po chu hit mum thei hiala min tharo min tina lom a hanti a eng mai na chang lova zoi muangin anu laka chang chuan Purnima chu an hnuk shanga ani na chang chuan an kalbo puita a an pahni chuan mu thei topa an liam ta zela anin lam hoi chuan Purnima chuan kanu atilom loma khongai takin min tha ti ro hetiangin min ti tir su ti in a au zela ma se eng ma so silau anu po chu eng ma thlenglo ang mai in chera chuan achungoi hle mai ani Purnima muhil alo har thuta aril ru chu har chian hu chuan a thowai hwaya akavela mitui lo luang ro le to alpo chu a han she theya chu tiang taka kho harna chu ngaya ani thei ngutang em ti te angai to a athim tlata tharal lam te takte chau chu a mu theya chu chuan a chunga thingzar te chu a ende riai roi chawa a taksa chuan vot ati chanta ka wang chuan a kor chung jang tak chu adar khu turin a han pot mara a kor phiarlum lukhama a man po chu a han cham khoma Purnima chuan thim jing lam chu a han ena zan khothim hlau omzia chu mak ati khop mai kapian champha dik tak ani emo ti ina ngai to a Purnima chuan chu mi tha engni benge niang ti a han chhut vela ma se she thei mai lo he chol kar nu nung chunga thil thleng te kha a thleng zung mai kha nia engni benge chhut chhuak thei to lo tuna tak phei chuan engma kongrau asu chuang pok hek lau engtin nge hun ni chol kar le kum lo thleng tur te chu kadam kho chwa theyang le ti in angai to na sa hle chin a sha chian em zok chu in lam angai em mai hi ani ti chuan a han mu hi le dona anu mel tu om tak le akwang kwa nuam ati em chin kha angai to chhuak le a hliam le thi hnuanga omin engma nei si lovin thoru in poisa min pe ula kan that lovang cheu
chu ovin le ring tak ana ka phekhok cha takin a han chui chuan Purnima chu a ti har sok maya thoro ka ti ni lom ni a han ti a aron beitu ama poina le shat ngai lo chuan han chhir non le a taksa zong zong chu an na fek mai mi engza tin nge ron beiti po a shilawa ma se tam tak an ni ti zong a sha an ni mitlem te chuan engtin ma an beile thei si lo achian azin puite chapria chang chuan an ni po chung rugro ho kut chu an twar ve ngei ti zong a sha a Purnima chu an chui chena an ben chena wang chuan a kutin lo in ve na tuma lo na chuan a taksa chu a ti zoi veka ma se rang takin Bible chang chu aril ru aron langa mathai jak ni in a sha a taksa ti hlum thei te chu hlau su ti thu kha taksa ti hlum thei ti chu aril ruin a soinona chu a thina tur ni mai tlo turin a chongchaya a paim poisa phone a pek kha a han she chhuak ta chu tia ruk ru hovin an bungrua te an han swa sama an thil nei tlem te an ron lak saklai chuan chung hoten an hu mai Purnima chuan a bungro zinga poisa thuruk chu a han dap vela a kut chuan a dap futa hlau mai chu ta thohok khopin a hnung zanga an ron chhir le a mani in hum him turin a kuta lo dan pa chuan pathian awa a taksa an chui chen na phekhok chui phak lova lumson a han tum ta a sutia wak vai ho chaw tak mai an ron beya an nei zong zong an chu saknu chuan an zinga mi pali chu Purnima telin an din tlartira an ma ni soisetu te ma an din po chuan engma an soingam lova mi som pani vel emo an ni a romol lai pui chuan an mai an tuam veka Purnima chuan abula achian ding ve te chu a han ena hlawin an che changam lova chung ruk ru ho chuan kap hlum phiar ma se engma soiboi thei ani bok heklawang anjinga pakhat chuan apuak ruk chu ama chuan hanlek vela he theli police ne na in shil turani law in shil phot chuan kanon kir le anga kan that vekang cheu a hanti a akut zung chang chuan puak ruk me perna chu a kwai renga mimal mal maya chuan athu soi nem he na na hantina Purnima chu amai mi ching tlata silai puak ri a shemai donemo ati hiala a han men chuan ruk rual chu an lo bo vek to ani an the angin liam ne nu chungin an han in mu khom le shama an thil le phengphung chu an han en chiang vela an nun a chan hima wangin pathian hina lom tho chu an soina an zawai chuan an lo hliam nan thi phengphung hloma engma an chang lo ti po an she te thwai ani ruk ru ho chuan an nei zong zong an lak sak veka an hak lai bak chu an la fai vek mai Nepal ram an pan na konga chu tiang thil hlau om chu a om ngai yang ti an lo ngai to ngai lo atuk zinga chuan jona chuan ram huan man chin motor lian hlui to tak a hnunga thingbom siam chawwa hi alo vai ding shama chu chak chuan Nepal ram lam apan ti an han sha chuan a chan te chuan ron pan khom chuan an han dil ta a khongai in min phur theyang em heta hian kan om ngam to lo a hlau om lutuk a han ti a chu driver upato lam chuan ron chhuwa pa hian poisa in neem a han ti a poisa tlema zong hu ve a in be se a jona chuan a ma zana suaman ni dan le engma an nei lo thu chu a han soya kan chian chen khathi an soi sakna sata wanga kal theilote anoma khongai takin min chuan tir sham te ti in khongai na a han dela an hliam te a han hmun hu po chuan driver chuan ala chuan tir phal ta chuang lova sum chu ala phut ta chewa jona le midang te chuan beidongin an han kal sana chuta Purnima chuan poisa tlem te ka nei a han ti ta a midang te chuan makti takin an han ena khati taka an soi saknuwa poisa lo le nei thei chu mak an ti khop mai swam mang khan an dap uluk ve nen khan Purnima chuan driver chu poisa pek pa chuan ka thuk rufim khur emani itimeyang ati a an zinga no pang ber chuan ngai sang ta hle maya an ron pom ta lai laya suta chak nunga chuan an bor khom ta a hei hi Purnima fin zia le thil phal zia alan na top ani mai haulau so nulam ni ron lang chuan Christian ho tlem te chu ati har ta hle a mun nong vot taka an ri awanga vot anti top theilo po chu ni eng chuan aron ti dam ta a atamzok chuan muthil nan an man lai chuan Purnima chuan anu chu alo ngai to le a kaum dan tur ka thlante ka thi fu mewem o ti in angai to a hei hi alangai to angai haulo ani arukin maya shilang khan arina chu lo vong khiau ta mai zok se ti te baptisma achan hua civil and bible apeka han keva ruk ru havin bible chu enga ma an ngai lewa wang khan pathian hne na lom thu a soita a
ahan kevela Purnima chuan achangai nat laite chu ahan muta a voizatam achiar to a mu ol samna na chin sia boka Maya atlo chan tir chang kham Bible mi thil to chanchin te chuan ril ru a khoi chine ema Mary le Josepha ai gupta rama antlan chhiat thote Davida sola laka changa atlan chhiat thote le Bible mi mal chanchin angai nat ber mosia point ai gupta atlan bo san thote chu angai to a heng chanchin hian Purnima chu ni dang ma chon le turin hwai sen na siam sakta a Bible chu apoma chan chata ka nei ti po asheta ani vak vai te anin mu khom le ta tlai lam malo ni a driver chuan India rama kho pakhat ason an tia chuan dingin ami phur de chu petrol ama mo thule thil phur tur alak don thu ashila an chwale main cholna hundar ka rei lo deu an nei don ani ti ashil boka an ni la chuan an ke han thluan marvel na hun chan lo mu ve don boka Purnima le a chan te chu khwa chuan an vakala chu lai huna pastor chu an va muta hlau mai ani chu pastor chu atira chuan Bhutan rama om mania an chanchin le Krista zui tur chuan an nei zong zong kalsan an huam thote han sha chuan mak atinge mai no pang Purnima han hu phei chuan a khonga izwal bika jona chu a han pot shanga kumeng zan nge ni a han zota jona chuan ka shet chiang lova kum som pathume mo som pali mo ni ta veang ti im changa pastor chuan chung khatron kalpuya nei rengem atia Neilo a una nu te chung kwa po in Nepal an pan mek atia kan ma a an kala tu na hian khoya nge anom ta kang ti po kan shelau atia pastor chuan nau pang Purnima chanchin a sha chuan a khongai ta khop maya jona hne na chuan Purnima chuan an chung ko zinga om ve adu le du lo zo turin atia jona chuan a chakho pang chu ti in a changa ani po in angai tu atho asoya pastor hne na chuan ama nge in som se a tha ang ti ashila Purnima chuan pastor le anu pui hne na chen zo rem ti ve ta a chung ko zinga hanom ve le chu anuam via wang ma se ama chung ko anilo ti mayani maya te ne na in mu khom le turin achong chai reng boka engtin ya in mu khom le theyang ti ro chu a she silau thlathum lai aral le ta a pastor chuan Purnima chu ason khopon lama Christian kal khom na abot sai me ka chuan kal ve turin asoma ani po in lom takin alo poma a u pasal sival lapo chu ta chuan ron kal ve don ti ero chu a shem mi alova sivala han muta chu lom em maya arwala Nepal rama kal ve chu atum ngala chu ero chuan pastor le anu pui chu atilungai khop mai pastor chuan Purnima kalbo chu idu tak set mo Nepal chuan itano ma khir viau don sin tlan chia da khom na anom lui tir don se ania a han tia Purnima chuan onem taka a han hial chu alongai thlakiawa adik ti po asia a pastor le anu pui chuan an ma ni fanu ang che inanen kola kalsan po asia om hle ang ma se aril ru alo siam fel to sia o ni e ka chung kwa te nge hne na om chu ka du ve a ingil nei na zong zong chu ka ngai sang ema ma se he hi kata na pathian du dan ni in ka ring ka tani ati ve a Purnima le sivala chu Nepal marlam ram rishula tlan chhia da khom na huna chuan khodur ni tlai taka an thlenga chu wang chuan nom na in thar chu engang che ange a shemai theilova chu ti laya du ber chu maya mule chu ani maya anuna chuan anin poma an hlim chu an khek dun sia maya nakina chuan Purnima chu dap chhuata chuan amu hil ta thwaya Purnima thauro ti in no pangte eseri chu Purnima lubula chuan atlan vela akut bengin chu in chep tak chunga chuan anui vela Purnima chuan amit a hanmen vele chuan athil mu masak per chu mau ru rel longbar puana khu chu achung ni mai chu ani a han chut chwa chuan an rap in luna pona chuan mi zatam tak am phuna no thom chu a han sia a reilote a chu da khom na mun chu a chepin chung ko sang tam tak chu ta cheng te ri theizia chu Purnima chuan a han che chiang ta a chu mun chu a han hu chian deu chuan amang an na chu a thuk ta tel maya chuan a unau nu ne na an han om khom le chu aloma arilu ti har atuma Purnima ngai thate ti in naw chu a han shila he mun hi arim che hle a ma se pathian kutin min enkol reng asin
khoya po omila apoi hleinem heta khian kan tan tho turmin nei saknge yang heta umzong zong hi Krista chanchin la shingai lo vek an ni maya hei isha a mi in an ngai na viau vek mai chia pathian chanchin ni han soi poyan ngai tham mai chia hetiang thu soi tu mel chale no pangsi hian la mungai lo po ani mai theya a han kita a Purnima chu a zakdeva a han nuya ni po ni ange ma se engjet nge heta hian kan omai rin pathian chuan in lama kan hole reng lo hi atum dan ani tak tak do nem niang ati a maya chuan chan ngai na reng a shelova ma se Purnima chu apotna ya akwa betlata anaw naw pangte tan chuan chak taka om adu ve a ma se dik tak chuan ama anglek bogril ru chu apu ve si a so kartam tak aliama Purnima chuan chu huna ti tur le ti lo tur te chu a she chhuak ve chom ta zela anom na che vela kal chhuak tura camp atanga chwa adu chuan chwa phalna alangei tur ania hotu te hne na chanchin cha puang tur le lekha sem turin ikal chhuak don ti ishil tur ani lo kem chunga Christian dangte nen in khom na lian tham isiam tur ani lawa kem te in khom na le in chung ko shan siam mai atokang chong zirna hunte chu mangchang kaila chutiang zel chuan he tlan chheda khom na hiangkal manga nei ve a nundan big riau po anei chu Purnima lo la be senga reng lo ani a chanchin cha shil chakna Purnima te omna chu camp nun poimo lai tak chu tlan chhia mi sang tam tak zinga chuan kaushan achang chak le mai chu ani Krista chung kwa in hum himna le in kom ngei na chatak asyam thei chu nuam ati khop maya voi tam tak chu achian te nen tlemte teinan wak chhuak ru a tu ma mo lovin hundangan kal china anjong thar chu zirnan heng hunrem changte man achola Purnima chuan hengwa chhuana hunte hi boral te tana tho chakna anei zwal zel le rimoi lama athiam na mu chhuwa tharzel na mun ani awangin alom hle bok ani chanchin cha puan chakna ne na in thwamin he kem she omna te po chu athe ngil deuh tho thei mai chin ani Purnima le achante kempon lama chanchin chashila an wa chwa chu an chunzom zela akum le chuan man an ni ta hla umai an chian za ho chu August thla pathian ni jing khowar tira chuan hona omna mun lampan chuan dar kar ni lai an kalta a hona hian tlan chheda khomna huna Christian phur tak tak anom thu alo shia a ama ina impol hona nei turin chulai dor huna pathian thu soi turin na cha Purnima le achante chuan kal antum ta ani tlan chekyam pachang chuan panhi pathum te tin an chhuak ru a apan na kong mel khatvela chuan anin mukhom ta a Bible te chanchin cha le khatlem le jingchang pakhat nen Christian te chu chanchin cha le shingai lo mi te omna khothara thu han soi chu an chak phian maya ma se man mo takin chet vela zana chuan an kempa kirle nge a chulti po an shia ani hona in chu chhuna an thlenga dar kari lo deuh hanin kom hlim hnu chuan dor hmun lam chuan banta a latle masung an han sakdon lai chuan Purnima le achan te chu police officer te chuan an ron ti buai ta a kan rwalin local ra u ti in thu an pe a an ni ho chu an phok hle a ma se officer te chu zui mai lo chu eng ma ti thei an nei si lo reilo te a officer captain nelom lo zet mai ma chuan an chuta tham maya ani chuan khoya changa local nge ni tunge camp achanga kal chwa phalna pe cheu tuin nge Nepal rama in sa kho thedar tura phalna pe cheu ti te in avauta a heta local hi phalsak in ni lo nileng chuan tanin thim takle vot taka chuan an ngak ta a chuti chung chuan captain chuan amal malin thil azota ama sain mi pahau azota anhuwa meiche hau azot vezle a Purnima chu achau ta viau maya he thil thleng hi thil an sha chwal wangni te in aringa ti chuan officer chu an chang deuh kha eng ma thil ti swal kan nei hleinem eng wangin nge heta min chel khotlai khongai tekin min chhuaro thim main campa kanom le nge atolania a hanti a captain pa chuan teu lo mai zanin chu kan hne na in omanga naktu ka district commander hne na changin sonna in hua a hanti a Purnima chu an ma ni amana alo shena wang chuan captain chu ahlim hle ti alandana chuan alung ni lo hle maya Purnima le me chi pathum te chu pindan te takte bolhlo taka chuan ashangin an kal nana chuta chuan anin bor khoma zan khwain pathian hne na an chong chaya
ahum himna an nge na Nepal rama pathian thu soi chu a hlau om ti zong an she to thina ma se mitam tak chanchin chala shelo te chuan an lo pom zel mai si a hlau om na po chu aman hla hle in alang si atuk zinga chuan police ho chuan Christian som pakhat te chu an shwai khom le ta a poisa in nei chuan cho chhun tur enge mo e turin le theyang tuna hladewa kan shwai don sewania ti in an zinga pakhat chuan na shila Purnima chuan engtia ti tur nge niang ti in a chian te chu a han min meilor vela ma se engwak lungkham lo turin ati a he thil hi chu voina fel vek mayang district commander mu huna phei chuan atiril ru a nilengin ramgo hnuaia an kala Christian som pakhat te chu police pakwa chuan silai kengin an shwaya Purnima chuan an silai te chu han ena aril ruin hlau om hle in kan lang emoni don chu o ti te in angai to ani chulai ram cheng chetaka kal thei tur chuan atisa shol te chu han in sangmara amali ashan te chuan poisa nei si lova cho nei lova lui an kan ma phei chuan tuisit po anin box si lau district office an thlen chuan khwa athim to a Purnima chu a chaw khop mai vot atia arila cham bok nen ma se chu ti chung chuan an hnena pathian om ti ashat na chuan ati huaya reilote a anom na lama kirle mai a ring tlat poka ma se zo nan han zo chan le atang chuan a be se na chu abo duak mai chwa chal na pindan eng mu mal lo tak hnuaya chuan thing do kan cha pul mai hi a oma chumi hnunga chuan officer panga an chua Christian te chu thinrim sen che chungin zo te chu an zot vela tunge japa dor hmuna hu soi phalna pe cheu tunge chom cheu khoi hmuna nge in man ruate hi in hu tlan cheten om takin ni helaya om phalna hi in nei hleinem an ti a chu tianga an hanvina lo chang tu apiang chu an ben lo le an chuya an chan lo poinan benga an chui thau boka darkar ege moza chung chu zo na zo le wak chu ani reng maya nakina chuan officer dang pakhadaron luta atoke cho pe ula naktuka kan chun zom leang aron ta a tanin masa ai khan he pindan hi ala shom zok ma thil rim sede umain aron bo a ashoka luak ron no chu alo dang thei sham shama lei chhuat chu avot khop maya in thiarna na mantur baljin po a ombok heklau zinga chuan Purnima le meche ho chuan an pindana chuan engting tak kanom don chu ni mo ti in an lo ngak thap maya officer te chuan mitang ho chu amal malin an chwai chhuaka zo na an zota district commander chuan Purnima hena chuan Buddhist biakin an ti chia a an pathian te an soi sa ti po fiana an nei thu a shilta a Purnima chuan a oi lo lutuka teu lo mai chu zonga diklau a han tia officer chuan a maya han beng chwai maya nang lu le do theinu ti in a han vina thudik chu min shil te che ti chuan I shemna po anep theide wang dot I soi zui zel chuan tanin liana rei tak I ta nge yang ati a Purnima chu amang ang ta hle a ma se din hun nga ya ding tlata voitam takan benga han vo a naki na chuan chu pa ngil nei lo luat awang chuan ni khoshelovin a umta a India rama an lu zan thim hnuaya rok an ni chumti lova chuan mi pa te hi chuti takin an lo nun rongang ti reng aring phak lawani ma se chuta changa ni som ni priat lai chung zong chuan zil na hau tak tak chu atok ta reng mai kumsom pangami mei chetan chuan zirlai khir tak mai chu ani rei tak tak dop na hun chu anga yin akal zela office mi te chuan Purnima le a chanteril ru chu na sataka ti zam tumin an be reng mai ani an ni tin khosak dan chu angai pa tani a tunge zo na zo le vuak twar masatur chu tunge ti ero an shelo chawa zo na chana diklau ben zo na dang chana diklau bok ben non le chu tiang reng mai chu alo ni ta tanin pindana chuan Purnima le me chadang te chu zoite nan zaya zan rei tak tak thlengin an jong chaya inti phurton tumin beiseina thote anin shil tona ti hiani tuar tlat mayang reilote an kan tuar chhuak nga ina kan hole mai don na lom ti in thimzinga chuan anin shiru chenani mani in Purnima in tia a ko fiam po chu le lam zong tak chuan adik ve thei mai renga pathian thamwan na hlim tlat reng mai kyampa chuan Purnima chuan anu le pa chu angai to a Bhutan rama anin chu angai hle mai china
ma se tuna zonga unaw nu le anin chete tlan che ho camp mi tot em a ang khosak na po chu amma a alo chuang to ai khan angai ta zog dai maya a ufa te chuan enge anti anga maya chuan engtin nge en ko lang ti te angai to a Purnima umna te chu shiatna alo nei ve renga ngem ti te nen o maya har sedna tam takasiam che poi kawati em imang angle chin ngei don sia ti in Purnima chuan angai to china diktak chuan tlan che ho campa Christianom chen khatle an chian impol ho pastor chuan anni ho hi man anni thu chu an lo she thoya Purnima le a chiante an kol na hmun te po chu an vatlo a officer ho chuan na satakin an lo wo shep ringota an kir le a Christian som le pakhat tan tir te hna chu thil chu shat tir an nia han chiante chu titaka omzanei lova an lo soisa an sha chuan she om an ti khop mai ni som ni panga tan tir an ni chuan veng tu pakhat chuan zinga Purnima aron hu a district commander chuan thil an zo na hmun pindam pa nga ya anun ro na shi thlaturin alo nga ka zo na chu a han zo chan le ta a tunge thushil tura shilche ilano pang si a nangma diklo po anilo mai theya mi tuine mo poisa pek che tiamin he sa khwa hi azom tir che ani ang tunge chom cheu tunge ani min shil maila wagini to lawanga kemba chwani kirle thei mai theya sin ati a Purnima tan chuan chumi hun minute rail te chung po chu satwan da hiala rai ni in asia a chokopwar eilawa wangin ataksa chawin a chesot le a tang te chu ni khata cho voini pek an nia anin bol thelo awangin an bal boka heng chwa chal an to chung zong po hian pathian thamwan na ani tlat awangin a hlim mel se ameya Krista ompuina hnuaya ama a in thei ngel na chuan a chan puin sa pathian hne na ama soisa tu te chu ngaidam turin adila engpu achunga lo thleng se tuartu ra chakna pe turin adil boka commander chuan ka zo na che chu thang ro ti na hanvin tuara Purnima chuan a hwai sen na som khomin aron beng tur chu alo do a chan tumdan chu adu don lo ti pho a she sa veka Krista chu poisa mu na na pom kanilaw champuina be se wang le thil dang wang po ani heklaw Krista ka pom wang jok chu ka unaw nu kumthum lai adam lova chuta Krista apoma maktak main ti damin a omta a thil ti maktak tak ka muto a thamwan na le hlim na po kanaya sin chandang engma wang ani law atita a enga ma angai lovin commander chuan a mai bul che na aron naya a thorim shiain le mitmeng thib ru mai a han mu chuan arab deva ma se tol son mai atum bik law iddo thei ti na han an khuma thil ze binei ti ka sha thudik isoilova hun rei tak chung tari nai om don ani hi chu chu in hwa mem ni ati a Purnima chuan han san let mai na han beng choi maya a chair thutna atang chuan atla top maya atan na pindana shwai le ra u ti in thu apeta a Purnima pindan chom pui tu te chuan ataksa chaklo le a mai pem nuan le ben na awang chuan a mai chu avung chan ti an mu chuan an lau thong le a Purnima chuan mitui parol che chung chuan enga ma ngai su ala nang hian nai mo in ti anga an lawania a han ti a chu meichia te chuan chu tiang chu ni in nan shelawa ani po in heng ril ru nei law officer haula ka chang hian mual phona le na an lo twar ve to da si a an thei angin Purnima chu an han hnem ve a officer hoten an thu soi an rin du lo thu chu an soya Purnima le a chian ten ramdang mi te laga changin sum lama champuina an dong lo an ti chu an ring mia in ai lang lova Christian sa khwa chu ramdang sa khwa ani awang chuan Bible le khadang te chu Nepal pon lama changa local ni nge in an ring ani ti luina le nge mo hlok na mulo chuan an ram chunga dar mai chu an oilo ani Purnima le a chian te chuan eng shem na nge an tuarang ti an ngei to reng lai chuan ni eng moza chung chu thil eng ma thlenga om tari lova chongchai le zoi te a la sa hovin an ril ru chu han te jang khain hun an mangta ma se Purnima chuan an mani man thu te nen eng ma in mu le na an nei mai tak lo wang chuan a om manuam vak lo eng thil nge an ti ta ka eng wangin nge min chwa tir mai lo ti te in angai to a ka fa han van nei tak em atopa chuan September ni somni thole ni sing taka chuan anni ho chu district commander office a chuan shwai khom anni le ta a
amma zonga meiche ho chu mi pa ho nen an da shandana chuan enge morem ruatna an nei ani nge aringa eng vak soi lawin ral tlan ho chu an din tartira kutkol an bun tira khopon lama rangvain thu cherem na chuan an kalpuita a Purnima chuan ni enga han chwa chu nuam ati khop maya reivak lo po ni se eng thilin nge hmuak ti po angai tua chang lova pindan chu akhat tat maya an ni ho chu courtin antana ukil alo ro chak bula chuan a hmalama an thutira sir le lama chuan sarkar ukil chuan chung mi som pakhat te hekna thu chu aron thlen ani ti asoya omlo tak tak mai hekna siam chopte chu han chiar chhuaka thil sang sang zinga buddhist biakin ti chhia thole an ran ser bong pui tha thote chu atela Purnima chuan be seina anei chanta a heni hi an thiam chan ni tur ni in an chwa mai a be seya rorel tu chuan thiam lo na an nei lo ti chu a mu chuak thei ngei tur po ani reng ani anukil pa chuan na sade umain achana ma se a hek tu pa chuan thuziak sa zom tur aneya heng Christian te midang ta na enton tura siam chu atumbul pui ber ani a nilengin tlai thlengin an thu chu ngai tua anita a chumizan dar somrik dona chuan rorel tu chuan thutluk na chu asiam ta a chung tang ho chaw to tak te hne na chuan a han chiar chhuaka Purnima ming chu midang te ming zinga a han lam ve a phusok maya rorel tu chuan rampum tani na kumthum cheu tang turati anni thu chu apuang ta ani kumthum chu thu chu Purnima benga chuan arizom ta renga Purnima chuan pathian hne na khoya po tirse arinom zelang ti alo tiam to a ina changa hlataka po Bhutan rampona po ral tlan hau ke ma te po ma se tanin kher khera chuan mo chu ze chu nau pang kum som pangami tan chuan analutuk dewani amai mi chinga Bible thu a Thinlunga alovona chuan thamwan na azong le ta a iswa chu tlang chunga chua a zirti te hna thu soi anga chuang to in a Thinlunga chung thu lar tak te chu alo in tlarin hwai sen na alo chuaka tihduhdahna tuartu te chu an eng a thole vanram anta ani si a tihduhdahna tuartu te chu an eng a thole an eng a thole chuta chuan a top ta a thom zia chu a shefia ta ka eng a thole ti in tanina tan chu eng tholna ani hanrin chu har saviau mai Purnima tharau le nun chuan aril ruin arin main alo pum diam to a ma se ni alaron chwa zel huna he thutiam hi mitang te chakna lungpui hnet alani dona in thurwala he thu hi an han soinon le fo huna tuna chuan pahnih zelin kolbun tir an ni a ram hnuaia kongthui tak kalchan le turin rorel nei na chang chuan shwai chho an ni le ta ani chu tanin chu mer tam takahla a tlang sang chunga om mani a Purnima chuan rorel nei na an thu soite chu angai to anon le a an chunga thil thlenga chuan pathiana in rolani ti a shezwal ta deu ani diklo taka hek an ni a Krista awangin tanina khung an ni don boka he thil a hmu chhuah hian Purnima chu a thla atimuanga Krista tana tuartla karwat a han ni chu du sakna a angai ta ni a chian teram hnuaia chaw taka kal a han en chuan chian thatak zinga om ti po a shele ta boka shem huna lomlu in ni e zingdar thuma chuan tanin chu an thlengta a thleinga chuan Purnima chuan avel chuan bangsang taka hungvel ni chu a han hmu theya pon kongka chu han hon chuan a chik chwa thei ti po a sheboka chulai hmun chu zalen lovin avel po a ro pui hle a tun ma chuan kul ro pui tak niom te poina shiata siam chat po ngai hle to in alang bokani a kotzol an han kal tlang laia a chung lama in an pan lai chuan Purnima chuan a kauki chunga hoi kirin chu kong kharo pui tak in kharlai chu a han en le a in thar tanin chunga chuan dar hi a rikhok ruma Purnima le meiche dangte chu pol chil ong pha an pe a anomna pindan tura chuan an shwai luta a thim tlat ti mai turani ma se zoi in midang chhuata lo mu te hlim thla chu an han mu thei ta a chhuata chang chuan orap thak tak mai chuan kan lo lo ba cheu shem huna kan lo lom lu te cheu aron ti a Purnima chuan an tan pui chan te chu tu te tak niang moti na ngai to a eng thil swal nge an tiang le an kol viaw ngem an lo lo mangem ti te in angai to a chung zol te chu chang tu anom si lo chuan ati hlau ang ringa
pon bang shula chuan mun ruak a hmua a thutung ta ringot maya a chaw hle na a amu hil ngam si lo dar kare lo te chungin bang chung lam sang taka dal ni siam ongkara chuan ni eng ron lang ser sera Purnima le chan te chuan an bulvel chuan hmu thei ta ni chu pindana chuan mei chadang panga anuma an zawai chuan omna lai bi ki an nei vek poka chhuata chuan anomna vela an thil nei te chu an da nuai boka imbual na pindan ti mai thei ve chu pon hungna bangbula cement chhun pon hi animaya tui chhun na khur chu atui ekhle a sa bon na omlova tuilum ma omlova kongkhar om bok heklau cement chhun pona chuan tui luan lu na a oma chuta chang chuan tui chu leilai khwara luang lu ta arim chha dana chuan Purnima chuan an thwa fai ngai reng lo ni in ringani chu khura changa rim chha local chuan pindan chu athi khatlat reng bok ani tanin hungna bang cement chu rong chi sang akai niaw nuwa kumtam tak chung pat e kina bom to ti a shial boka chhuat chu avot hle a anongin a bol hlo boka tuk verte takte pakhat midzol vela om chu kotzol le anomna le lama mi paho omna pindan zau tak mu thein a oma kotzol chung sang taka chuan bathlar hung thlathia oma chuta chang chuan tanin veng tu chuan a en thlathei veka Purnima phei chuan veng tu pakhat ma alam hulem lo le ngala tulasa chu an pindan ho tu atana ma ni in siam chop ani chu nu chuan engwanga heteronom hinge in ni a han ti tong maya chutia ti pa chuan Purnima chu amel reng boka hetia tan tiratan chuan ilanau pangdeu nangpo inin ti ve lo mo ati a Purnima chuan kalanau panglu tuk ti po ka shelem lo ma se Christian kan ni awanga heta khung hi kan ni a han ti ve a Christian ani di in tulasa chuan chil a chak teu hle mai engwangin nge Christian in ni wangan tan ti ringot seu a adna hi dam bo chhiat na ani hleinem ati a midang te po chuan anui chu an nui pui ve a ama le ama chu hanin mel sha tira ma se a oka chuan hoi homna reng a omlo kapi zon nu ka that ni in an soya engsene mo chu heta hian kala omdon ni ang nangma ni inin von film khur thei chuan kalom khopang a han ti a Purnima chuan chunu chu amel tareng maya in sum theilova tulasa ti chaina chu rap fiao ma se alanda nel omlo tak phena chuan nun nem na le film khurna riaw nein a hmutlat mai chuta chang chuan chu thil chu mu chhuana hun siam sak turin pathian hne na adil ta a tulasa chu ama omna killama chuan akal ta a kalpa chuan chongbol hlo tak tak achak chuak mol boka Purnima chuan puandum le bungro tam tak anei ti a hmu a chu chuan tulasa chu heta han engsen ne mo ha om to ti alantira pon lama chang le chanti achangin engthil emo adok chin ti po shiat ani heta nina ron lu tharte ro chuan hak lai bak chu eng manon lu pui thung lova heta anron lu tuk jing masabera chuan anim bor khoma anjong chaya tutin anjong chaya zirtop nia piangin so ngei antum bokani lo lu tharte chu e rongbol na chu zwal pe kan ni a ni tinin voin ni cho e tur le alu pek an ni bok achang changin poisa tle man mamo le na tur pek an ni boka Christian te chuan kongchen khata chuan tanina khosak zirle tlan che ho kempa khosak zir chu ain angle ti an che chuak ta a dan te chu zira boina pumpe tumle nung lam ven that atulani adang lam na riaw ero chu zalen na eng man nei lova boina an to in veng tu te chu ronin rol an tumya lo boka ma se Purnima chuan ni tina thu zo le wak chu apumpel ti asia a impol ho na hun cha an nei theya tang dang te indeu so le chongbol ho in cha khum ti vel mai lo chu Purnima na hlau ber thungi ro chu tanin veng tu te mi pat mei chhat na konga khoi kholo hi ani he mun an lu tir achangin he thil hi an tok chana thlani thumvel chu a hanrala Purnima chuan mut a mutlem hle a heta om dang ten engwangin nge pon bang shula om hunan khwar du lo ti a she thwaya a vo big wanga ni lawa thlasik a ron tho achang chuan a shisel na atlan hiam sot hle a in tuam na lumle komol pakhat ma anei si lawa zoin a hlim om zonga alo ngai to achin chu chung lam mang an nein na ron thak ta chu thil chu alo thleng mek ti a han shatin a pau khawna le arin na atlak niam tho chuan ati mang ang ta a adu than chu ati swal em ni chu o ti angai to chan le ta a in lam le anu angai to na chuan aron thok le a chu chuan zan lam hun chu twar zo har khopin ron siam sak chin bansan mai po in pe hialani
voi khat chu chonu lama hian mi paho omna lama chewak ri a han sia thinrim awak wak thomin aron zui boka manro ti hlum khal ro ti in mi pa omna pindana chuan in swal boina hi a om chok thin renga ma se mi chum hian chuan ti hlum lor ro Christian thi to chu achong chain azai thei to nang ti thoma han sia chuan a hnung jang ru ati hit mum mai ani Purnima chuan chu thil chu an ti tak don ani ti a sia a tula sa chuan an ni ho lo lu ma lok hian in thana a thlen tak thu a shil le ngala a ompui dangte kutwara thimai tur chu an Christian thian zinga mi ani ti han sia chuan Purnima chuan veng tu sipai chu a ko tuara ma se tu manon kal silo chap chungin chhuata chuan atlun nuka achong chai ta a chuta china chuan a unaw te tan midang zanni aya tam ma zinga in khata tan ho chu ama tan ai chuan a she om zok le donani ti a sheta a chung ho chu miswal rura tak ani sia ama lawin khongai ringotin hun alo manga kotzol bulloka a chian zinga mi pakha chu soisak mek ani a ti hlum hial po atok mai theisi o pathian ti hlum tirlul su angche thi tirlul su o ti in achong chaya chuta achapa hemi chum hian chuan amata nilwinan zawaya ta na chapani unaw pa pakhat ashokan ti chumi paho omna be ron twarat su ania adam khochwak sha mani adam chhuak chu alom hle a mani in ngai to angot to lovin Purnima chuan a pindana mei chedang te tan shat puitu ni dan tur kong chu azong ta a kumthum chung atan hun tur chu a man tlingtlak theinan o mai chu ati tur ani lo ti a sheta a cholkar kalta a te khan a taksa mai ba ka ri ruli a tharau thlengin a in tan tir alo ni a chu ti danglam tur ani ti a she chhuak ta a lalpa enge ti thei ka nei min sha tir te eng po theng se irong bol tur chuan eng ma min ti hnop tu om si lova ti in achong jai ta a chuti lai chuan Christmas a thleng chep ani ti a sheta a Christmas thilpek he taina hian mi pakhat puwa ti ngota sia chu palar ber mai ani a he muna hian a lo om rei to khopa tanin vela hian chuan zalen tein awak vel theya ron lu thar phei chuan chuta na thok ve mo an ti hial chin ma se ani lova chokar tinin heng pindan te hi akan vel china tang ho hne na dora chengin enge leisak an ma mo ti te azot kwal china voin hian Purnima bularon kala chibai Purnima enge voina hian thil leisak imamo le i poisa chu i chwa ma zong i kol thavek mai do nemni engwangin nge i khol khom renga i man silo chuan enge changkai na le aron ti a chutia aron ti lai chuan Purnima ril ruwa chuan heti hian aron thlenga adik cha chu ti katum reng ani kapu kalome ti in man mo takin asum khol zong chu puwa kut lo do renga chuan a hlana a pin dan dai dan na kara chuan a thil le du chu a shil ru a meiche ho pin dan a changa akal son lai chu a thira a cha ang cha chu ron le ngei turin a ngena a thil le tir du zong han sha chuan puwa chuan a tai mo ti hiala ma se chatakin engtin nge hetiang mizaidam mel ta te ka hnial theyang le ati tarawa sumini tlai lam dewa chuan ron kir le a Purnima ngak lel taka alo ngak chu a thil hondu chu han pe a khata khan om feka ati a ma se iril ruwa boy ni in coloring fo mai tani na om hian hetiang hian ni china nia ati a Purnima chuan nui chung in lom thu asoya dai dan na kara chuan awachi baya chuta midang ten an thireng lai chuan in bot sai chan ta a mak anti zia chu an zep thei talova eng thil nge mo ti tak tin an ron kal chhuaka ma se Purnima chuan angai saklem lova ati lai chu ati zui zela chonhulam zong chu abwai puya fel taka thil ti atuma atopa ati zo hnu chuan midang te lam chu a hoya heti hian han shil ta heta kalau kala chang hian pathian chuan katan impoisa don hi da khozel turing ka thinlunga asoya tukin thleng khan engwange niang ti kashelova chuta ti tur chu kasheta a puane na arsa le thlai a mu thei cha berber leinan ron mang turin kashila hei tu na hian ka chhum min taveka inta na ni e ti in maktin an ngoi reng maya midang te la chuan maktin an lo thlir boka tula sa chuan ring hlel deuh chung chuan alo mela la khun chu ngakin le thu cha po abia ngai lem lo Purnima in hetiang thil han ti tamai chu mak ati a eng thil nge mo i soi tak le eng in bum na thil nge ni ta ati a
tulasa hi ei ho ka du mai ania in zawain in bum na thil ni lovin in ta na ka thil pek nei ve ania ti chuan ei hawang u atia chumi tlaya chuan me che pindana song chuan an sha to renga an so ei tui ber chum ania veng tu sipai ho puin an ron bia tani na chuan he tho hi adar thwaya purnima in roya che ania ti chu atuk tlaya chuan tulasa chuan omna lam kil chu kalsanin purnima hne na alo kala hi engwanga ti nge ini ti purnima bula chuan thu tak deuh le zol do takin aron bechan ta a engma ti kan nei ve si lova nu isa siam na kan mang mai bok si chewa heta inron thlen phata chang khan kha poisa khai ta liao ani bok si a idu chuan mani tan I mang vek theya kan ta ning wangin nge I man ta ka aron ti a chu tiang ngil nei na lam chi reng tulasa chuan a she thiam ve si lova Purnima chu a hle ani lo vek poin a fing hle ni angaya a engzok chunge ani shial acha klat mai ani Purnima chuan tulasa Christmas anti hi she to ngai reng em ti in nui mel de sang hian a han zota hetiang zong hian leirol pathian thushil tu le twal that tu chu rin lo takin anin kom ngei chan ta a Purnima chuan tun ma kum thum lai kal ta a Christmas nia Krista apom chanchin te chu tulasa chu a shil ta a zaidam tak phur taksi hian chumi hun achanga thaeng moza chung chu Purnima chuan tulasa hne na Krista chanchin chu asoi china maktak main anin chan het ta hle mai ani enge moti tak chuan tulasa chuan Purnima chu anu asha chhuatira chu nu upakyang a han om chuan a thamwang riau poka engthil nge nakin lama thlengzel don ti ero ashe haulo ma se Purnima chuan hwaisen taka ma chhon tur na ril ru asia het tlata ama chaklo na te chu asheveka ma se chung chuan khwa kerbet turin a imphal lawani eng po lo thleng se ma chonzel maya abak chu mosia ti angkhan pathiang ko ta da mai atumta ani klipna thu thasom bali le nirum hnuwa chuan Purnima le Christian dang te chu tani na chang chuan chhuatiran nita a man anni thu kha tlan che hau kem chu atheng ta a chu ta chang chuan khovel puma adar ta a khovel huap Christian shwai tu te kal khom chuan an chhuat theina Nepal sarkar ra ngen na an siama ram tani na Christian som pakhat ingkol ti kan sia ti in Nepal hne nan zwal kova pakhat phei chu no pang mai ani le ngal ti in Purnima le midang te chuan ma taka an chhuak thei chu an rin ai da in mal somna ni zia sha tir an ni boka tanin thu nei tu te chuan kumsari chung tanina khung an lo tum to ani chu Christiana in le tir tum shemna atana an dan siam thar ani a an chwa ve le chuan thu nei tu te makti em mai hian an tan pui to te nen in khomna siam andila thathum lai an tan hnuwa chuan Christian te chuan an chung te hne na chengin chan puina an dung chana tuna chuan an tan na pindana an chem pui te hne na an thil nei da khom chu an sem ta a chu ba ka Purnima in hunbik atana poisa lo khol khom po sem ani boka midang te hne na chuan iswa Krista an rina wanga ti du da an ni thu te chu an shil boka tang chen khatsu Christiana anin penwal to a chung ho hne na chuan rinna wongka turin fuina an siam boka mi som pakhat te chuan an chong china te chuan an ma ni le tang dang zong po an ron sherengang ti an tiam bokani maktak mayin ashoka soisakda telve mi pakhat chu aron pen chhuaka heti hian asoya kantani na eng na sataka ron luta ma se tu na hian mingkal san le don ta tin an chwa maluk chuan Purnima chuan tulasa chu apoma ani po Christian ani ve to a anin chenta ani tulasa chu anu dewa atan hun chung ti toyania chwa ani ve ta tuna hian kaushan shwai tu phur tak ani ve ta boka Maya kham Bible chanchin a chhiar sak ma sak per chang kham Purnima chuan mosia chu angai sanga amaram nge chang no chwa ani a chong cha theilo nia in sia ni ma se pathian chuan ro pui takin mangta a chutiang bok chuan Purnima po in ano pan awanga tlak lo nia in sia chang anei chen tuna ero chuan Nepal ram vela milar tak ani veta tlan sia te kembul vela biakina te pathian thu soi tura so mani fau mai chulaya chuan maya le apasal sivala le an fa te nen tuna hian cheng ho me gani achong china chu engtika emo Bhutan rama kirle a amaram ngeya anu mule a chanchin cha hanshil le thei hi ani